Soobeejo baaba ndotti'en. Allah yaran balɗe ma. Yaran kosam ɓiraaɗam. O ɗo mari solli ɗi barka. Assalamu alaikum, jamaare huusidaaɓe Suta Sut be mooɗon to on kuusidi be amin ɗo asaweere yonti. Hannde en ɗon nder jaayndiyankeeru DBS TV, waato ɗum Salaasa 19 lewru tataɓru miladiya 2019. Waato ɗum wakkati deydey ko ngaɗeten siriya meeɗen mboowaaka ka mbi'eten Hannde e Jaango. En marɓe hoɓɓe tilimɓe haa ɗo hannde, e non waato hoorewol ngewta ko mbolweten hannde, ɗum waato kawtal hoore. En ndaaray ko woni waato nafuuda kawtal hoore, e deydey ko waɗata saɗirma himɓe kawtata hoore, e noy ɗum watta himɓe fuu kawta hoore, kuusida, heɓa ɗum waato heɓa ɓoosaare, de'ende e jaynitaare haa kala to ɓiɓɓe Aadama en tawa fuu. Jamaare, on ngettaama be waatango min hakkiilo. Suta Sut be mooɗon Yusufa Lule. En pilloyto seɗɗa, en pillito, en so'oyo, en kadi njaɓɓo hoɓɓe meeɗen. Bisimilla. Yaran kosam ɓiraaɗam. O ɗo mari solli ɗi barka. Naam, jamaare, on ngettaama be waatango min hakkiilo. Ba mi wi'no, en mari haa ɗo hannde hoɓɓe tilimɓe ɓe tammiiɗen jaɓɓaago haa ɗo nini e siriya meeɗen ka Hannde e Jaango, waato dow hoorewol ngewta kawtal hoore. En mari waato ardiiɓe lenyi, ardaniiɓe waato himɓe haa nokkuuje feere feere, mbi'eten jawro'en, ɓe Allah ɓaŋi daraja mu'en, waato Allah on suftata ardina goɗɗo, bano annduɗen. Kadi ɓe suftaama, ɓe ardinaama anndugo daraja ardungal. Jawro Abubakar Siddiki, o jeyre junngo am nano ɗo, jawro, on njaɓɓaama. Min njaɓi. Assalamu alaikum, jama'aare laarooɓe DBS. Min fuɗɗi be innde Allah. Wassalatu wassalamu ala jamil anbiya wal mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdati min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Min seyi macinta be warugo haa nokkuure nde DBS, DBS waato telewa, télévision wa marnga daraja, nga ɗo wallita bo kala julɓe be tana julɓe fuu, haa kamɓe bo ɓe wanga, ɓe yecca haajeeji maɓɓe, ɓe yecca bojjiiji maɓɓe, nden ɓe kawra bo ɓe mbolwa, ɓe keɓta dabare no ɓe ngatta harkaaji maɓɓe, diina maɓɓe, ko ɗume maɓɓe fuu yaha yeeso. Ngam maajum mi yetti on be envutugo min haa ɗo. Naam, jawro Abubakar Siddiki, a yettaama e a jaɓɓaama. Ko ɗuuɗi mi anndi a taskani en kuuje ɗuuɗɗe tilimɗe ko raarani kawtal hoore. E non en mari kombi maaɗa ɗon jawro Hama Adama Goni. To en nani Goni bo bana waato goɗɗo dursuɗo Qur'aanu, en anndi on jawro tilimɗo. Jawro Hama Adama Goni, on jaɓɓaama haa siriya ka Hannde e Jaango. Assalamu alaikum. Mi yetti mon, mi yetti Allah, mi yetti mon. Ngam déjà mi yetti jawmo leddi, mi yetti Alhaji Baba, ngam jam tabiti en hawri haa ɗo, de'ende on waɗi en hawri haa ɗo, haa en narra, haa en dawrida, haa en tefa ko yaarata leddi yeeso, yaara ɓiɓɓe Aadama yeeso, kanjum hawri men haa ɗo. Naam, jawro, on ngettaama. Ko ɗuuɗi mi so'oro junngo am nyaamo, mi mari gollidiraawo am Modibbo Abdourahman Iyali. Modibbo, on jaɓɓaama fahin haa siriya ka Hannde e Jaango. Naam, derɗiraaɓe tedduɓe, en mbiya e innde Geno, buuɗa yurmeende, en ngaɗi julde dow ɓurnaaɗo tagle, woni annabiijo maako, kewtinɗo nulal, e ngal keɓɗen, paamɗen, e non tokkiiɓe, e tokkiiɓe, e tokkiiɓe, tokkitiiɓe haa nyande ragareere. Kadi ɗo e ɗon maajum en mbiya hannde bo Jawmiraawo hawri en bana deydey ko woowi. En tammi sogugo joonde nde ɗo bako woowi haa ko laarani yaakeeji fina tawa e ko nanndi e diinaaji e non non hakkiilooji e gikkuuji meeɗen haa ko laarani gendal e joonde jam e kawtal ko'e. A yettaama, Yusufa Lule. Naam, Modibbo, on ngettaama ko ɗuuɗi. En tammo waato fahin jaɓɓaago jawro meeɗen gooto, Muhammadu Aminu. Kadi en ndeena hiddeko o yotto, en tukkita siriya meeɗen, en njaha waato en ndaara deydey no ɗum waɗiri ɓornungal meetalol on ɗon jawro haa waato fattude nden ɗon mbi'eten Bois de Singe. Ɓe ngaɗino meetalol jawro fattude nden ɗon, waato ɗum fattude hesere, kanko wonata jawro arandeejo haa fattude nden ɗon. Kadi en njaha ton en ndaara deydey ko saali, en so'oyo, nden en puɗɗa kadi ngewta meeɗen. Bisimilla. haa fattude Bois de Singe nder falde Douala ɗiɗaɓre. Ɗum mooɓre tilimnde waɗi be seyo welwelo, wato lammingo jawro arandeejo nder fattude nde mo ɓaŋaare woodani Hassan Muhammad. Nyande jumɓaare 23 lewru 11 miladiya 2018. Jaagorɗo ngomnati haa falde nde be himɓe maako, lamlamɓe, jawro'en, moodiɓɓe, liman'en e jamaaje keewuɗe njalɗiri haa mooɓre nde ngam wato hollugo daraja e seyo ko ma saydaago meetalol jawro Hassan Muhammad. Haa ɗo al'aadaaji e ɗabiyaaji dow aynal shari'a diina Islam e boliiɗe feere-feere ngaɗaama ngam fooɗugo narral, enɗam, neɗɗaaku e kuudal hakkunde julɓe to ngoni fuu, e non be darwidal e kuudal tana julɓe to ngoni fuu, ko ma wondaaɓe dow de'eende, hayru e jonde jam. Ɗo en ɓesdan faamugo wato haa yalɗirɓe ton may paamin ma. Mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala haa waddi amin haa yaake en lammini laamɗo je haa Bois de Singe Islam. Yetta kadi en yetti jamaare julɓe je, en yetti lamlamɗen, imami'en be comité musulman de Bois de Singe be sous-préfet. En tora Allah, Allah yaara yeeso. Bo Allah acca président amin Paul Biya. Alhamdulillah, nana ma hakkunde maɓɓe, lamɓe ɓe je haa nder wuro, kamɓe ɓe narray hakkunde maɓɓe. Amma jotta ɗo, dalila amin, dalila himɓe Bois de Singe, Allah narri ɓe, hawti ɓernde maɓɓe gootel, pat ɓe hawti hande. Wala fitina feere hande ka, alhamdulillahi. Ngal akhlaq ɗo, kanjum on hawtita himɓe. Ni a wolwata be himɓe, ni a jooɗa be himɓe, ni a muya bo. Ngam to muyal wala, a footay jooɗa be himɓe. To a yi Rasul sallallahu alaihi wasallam wasi en be al akhlaq, al akhlaq ɗo dole on goɗɗo mara muyal. To goɗɗo on hande ɓe ardi ma wi nda an on ardu wane, sey a mara muyal, to a mara muyal a footay. Diga ɗon en ngelo Allah waawnu mo jogaago, non jamaaje maako bo ɗowtano mo, wato dow kuudal huudugo, wato huuwana fattude nde heɓa ɓoosaare e jaynitaare. Na'am, en giiɓe lefol ngol ɗon, ngol Yusufa Lule waddani en diga wato ɓornungal meetalol on ɗon, haa wato jowro haa fattude Bois de Singe. Wojere jungo am nano ɗo, mi yaha honduko jowro Abubakar Siddiki e Majaba. Mi andi ni woodi ko o wi'ata en deydey ko raarani nafuuda kawtal hoore. En puɗɗira nafuuda kawtal hoore. Ɓaawo ɗon en njaha wato haa saɗirma ko watta himɓe kawtata hoore. En ndaara dabareeje non kadi noy ɗum waɗata heɓa soynde kawtal hoore ɗo hiso, keɓen jonde jam e de'eende. To jowro, bisimilla. No, alhamdulillah, wato Allah ceniiɗo on umri men kala julɓe haa on ngoni fuu, so mara ardiiɗo. Himɓe to jooɗi wala ardiiɓe bo, wato sheyɗan laata ardiiɗo maɓɓe. On faami? Ngam maajum ardungal haa nokkuure wato ɗo ba hoore ɓii Adama. Nyande to ɓii Adama wala hoore ni, ko foti ɗum huunde ɗo, wala ko foti nafa. To a laari ni, nafu ardungal kam, go'o, premier on ka hawra himɓe. Hawra himɓe, nden to hawri himɓe, ɓe keɓta ko ɓe kuwata, nafa fattude ko nafa wuro, nafa jama'aare fu. To na himɓe ɗo mari ardiiɗo, na'am, marɗo, n'est-ce pas, marɗo ambition, mo yiɗi fattude maako yaha yeeso. Na'am. To, kuugal may saɗi. Ngam maajum ardungal ɗo ɗum boɗɗum masinta haa nokkuuje himɓe ngoni fu, haa julɓe woni fu, ko da haa nder leddi haa ɓe mani, haani julɓe bo hawra waɗa ardiiɓe maɓɓe. Ngam kanjum ɗo huunde on wato tilimde masinta, Allah on umri nde, ngam maajum doole on en ngaɗa non maajum. Dow ɗo ardiiɗo wala nokkuure ni a tawa jonde jam wontako, nden bo wala haala yahugo yeeso kasam. Himɓe ɗo jooɗi tan ba dabbaaji non non. To dabbaaji may fu en kiriti, to on laari, to a yi tokkere nayi ni a tawan wonge ɗo ardi. Na'am. Ko baali ma a tawan ni woodi feere ɗo ardi. Na'am. To ngam maajum gertooɗe fu a tawan ɗo mari ardiiɗo. To ngam maajum margo ardiiɗo haa nokkuure ɗo, ɗum hayru masinta, doole sey yimɓe ngaɗa non may ɗo. Na'am. Inchallah. Na'am, jowro on ngettaama ko ɗuuɗi wato be kalimaaji ɗin ɗon. En tefa wato on mbi en haa kala jonde fu ko bo haa wuro fu sey doole ardiiɗo wona. Bana jooni en jooɗi haa kawtal ngal, mi jooɗi bana ardiiɗo jonde nden ɗon hannde. Kadi ba non may kala fattude fu ɗon mari jawro, en mari arɗuɓe, en mari lamlamɓe, en mari sarki'en, ardiiɓe feere feere en mari diga wato haa wojere ngomnati, gouverneur en be haa président hooreejo lesdi meɗen fu. Kadi ɗume woni wato nafuuda to himɓe kawti hoore? ko ɗum nafata himɓe? Wato, asli may to himɓe nafi hoore, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." A anndi enen julɓe ko en kuwata fuu, en lortina aya Jawmiraawo be hadis. Naam. Allah be hoore maako on wi on kawra hoore. Ngam to ni on kawri hoore, gootel kam on cembiɗi. Naam. On ngari sembe. Naam. To marki sembe ɗo, kanjum man maɓɓitina mon laabiiji jur, naam, laabiiji hayru. Woɓɓe to ɓe ngiɗaa mon ma, to ɓe laari sembe mon, sey ɓe miija ɓe kula mon. Hayruuji feere bo, to ɓe wi haa ɓe kaɗa mon, to ɓe laari sembe mon, ɗuuɗugo mon ɗo, sey ɓe wi'a doole ɓe kokka mon. To, naam, hawral hoore may, wato ɗum ɗo nafu maajum ɗo, ɗo ɓeddina mon sembe, nden ɗo maɓɓitina mon laabiiji hayru, ɗo faddina mon laabiiji sharru. Naam. To, te ngaɗan tariya, to on laari haa Amérique, zaman naane ɓe wi ɓale en ka pat ɓe esclave en, wato ɓe maccuɓe. Naam. To ɓe habdi nder kuugal maccungaaku maɓɓe may ɗo, naam, haa wakkati feere mawɓe maɓɓe wi ɓe jotta ko nafata kam, en kawra hoore, naam, en keɓta ko en kuwata. Naam. Non ɓe kawri hoore may, naam, ardiiɗo maɓɓe mo ɓe resi may, o wi ɓe to ko nafata min jotta kam, en ngalaa sembe habdugo be nasara en ɗo. Naam. Amma ko nafata min, en jangina ɓikkon men, en dara en janga. Naam. To en dari en jangi, en créi association ji, en ɗo kuuda, to Allah muyi duuɓi garooji yeeso ɗo, naam, enen bo ko en ƴeewata ɗo en jokkan ɗum. Naam. Nda histoire man haa Amérique, haa Amérique poste je ɓuri tilmugo haa duniya kam, na président de la République Amérique, to en ngi ɓaleejo yotti ton may. Naam. Ko waddi ɗum? Kawral be narral may. Naam. To ngam maajum haa en ngoni fuu, sey en laata himɓe ɓe tefooɓe no watta fuu ngam himɓe kawra, himɓe narra, heɓa himɓe heɓa yaha yeeso. Naam, Ba Jawro, on ngettaama ko ɗuuɗi. En anndi boliiɗe, wato balndi fuu ɗon mbi'a, be English ɓe mbi'a wato "United we stand, divided we fall", wato to en kawti en ndaro, to en sendake en njana. Kadi kalimaaji ɗin ɗon tilimɗi e woodi ko ɗi saawi. Diga ɗon mi yahan wato haa Jawro Hama Adama Goni. Jawro, on jaɓɓaama fahin haa siriya ka. Mi yiɗi on ngaddana en deydey ko raarani wato nafuuda e non saɗirma ko waɗata soynde kawtal hoore haa nder wato deydey ko on anndi. O waɗi, mi yetti Allah, mi yetti mon nde on vi en hawra, ngam hawral, kawtal on waddata kuuje pat. Naam. Ko burɗiɗo to a hoosi a vuwan suudu ma, to na a hawri a haɓɓi, a hoosata kuɗol gotel a vi a vuwa. Naam. Sey to a hawri a haɓɓi, on vuwata. Naam. To goɗɗo Jawmiraawo ardini mo ɗo, on yiɗi be on sali pat, on tokka mo, on nana ko o vi. Naam. To goɗɗo walaa haa babal, nokkuure may walaa no nde wonira. Naam. Ɓii Aadama on waɗata ko ɗumejum. Naam. E law bo to ɓii Aadama Jawmiraawo ardini goɗɗo ɗo, weli be metti pat, o munyan. Naam. Kanko kam o laati o jiddere. Naam. E walaa qualité himɓe je warata, walaa asngol je warata. Naam. Pat sey o munya, o hawra be conseiller maako, o tefa ɗume haani ɓe huwa, nafa saare maako, nafa keddu maako, nafa wuro maako, naam, nafa leddi pat, naam, law nafa ɓiɓɓe Adama. Naam. E law on lori on vi, to haa kawtal wola, joonde jam wola on. Naam. To joonde jam tabiti, doole sey ɓe hawra narra. Naam. En laara bana leddi Cameroun, leddi barkanteeri. Naam. Ɓiɓɓe Adama pat ɗo waɗa ko yiɗi. Naam. Ko waɗi jam haa leddi ɗo tabiti. Naam. Ko moye waalan, ko moye ɗaanan, a yahan haa yiɗi, a warta haa yiɗi, pat jam ɗo tabiti. Ngam jam ɗon on. Naam. To jam wola ɗo en jooɗata. Naam. To jam on waddi kuuje may pat. Naam. Alhamdulillahi, kuugal je en ɗo huwa jotta ɗo, na haa nafa men, haa nafa derɗiraaɓe men be ɓikkoy men je tammi warugo. Naam. Kamɓe on en huwinata. Naam. Amma jam on en mari haaje. Naam. E acca bo wayne vi kaja, vi kaja. Naam. Ngam en tefa ko yaarata leddi yeeso, naam, ko yaarata quartier men yeeso, naam, ko yaarata derɗiraaɓe pat yeeso. Naam. Ngam enen julɓe, enen mari problème. Naam. Haa en mari problème ɗo, ɓernde men ɗo sey laaɓa. Ta nde ɓalwa, to nde ɓalwi ɗo, naam, a wanyanan tana ma. Naam. Ko moye ɓernde ma laaɓa, Jawmiraawo ardin ma. Naam. Allah hokku en njamu e juutal balɗe. Naam. Ba Jawro, on ngettaama ko ɗuuɗi, kadi en nanɓe haa wato meetalol ngol ɗon ko ɓe ɓornayno on ɗon wi'i en kadi ardiiɗo bo sey munya. En nanɓe Jawro Abubakar Siddiki wi'i en doole to haa kawtal hoore wooda sey ɗum mara ardiiɗo. Ardiiɗo bo kadi en nani ɓe mbi sey munya. En nanɓe Jawro Hama Adama Goni no biiɗo en, wato sey tagu wo'ina hakkilo mum deydey haali muɗum no wonirta, heɓa kawtal hoore tabita. Kadi en nanɓe kuuje ɗuɗɗe ko nandi e non may. Mi so'oto ɗo wojere gollidiraawo am Modibbo Abdourahmane Iyali. Paamen kadi ko waɗata fahin bo saɗirmaji ko waddata soynde kawtal hoore, fitinaaji ɗin ɗon. Woɓɓe feere mbi'an suuno, goɗɗo mari suuno gongel ngel, wato to mo andi ɓaawo wayne mo heɓata ngel sey ɓaawo wayne kaja. Goɗɗo mari wato hallende non meere o yiɗana wayne, goɗɗo mari fasikare, nafikaaku e kuuje ɗuɗɗe ko nandi e majum. Nantorego e non kuuje ɗuɗɗe. Modibbo, mi andi woodi ko taskani en. E non, Yusuf Lule, hawtade be ɓe en jooɗidi ha tabal ngal ɗo tedduɓe, anduɓe yaakeji ngurdam duniya, ha meɗen be ha en mbiya wato yaasi fuu. Kadi deydey ko ɓe mbiɗo ɗum kuuje kimmiɗiniɗe, tilimɗe. Haɗɗon majum ɓe ngaddi ayaje, ayaje ɗen bo cappini hande kuuje ɗuɗɗe, kimmiɗiniɗe. Ɓurna fuu en ɗon ngi'a wato, deydey ko jawro goni wi jotta, hande yiɗango hoore muɗum e wanyana goɗɗo. Ɗo majum ɗum ɗo wadda hande ko larani hande soyde hawtugo ko'e bana no en mbiyata. Luuti non man bo, ko nandani hande wonugo ha nokkuje wato ɗe lenyam lenyamagu woni, wato leƴƴi feere feere wato woni hande ko ɓe mbiyata lenyam lenyamagu. Ɗo majum to ɗum ɗo tawa ma himɓe, goɗɗo wi'a yo, neɗɗo ko bandum, ko ma goɗɗo ka sey bandum, walla min Yusuf a pullo, min bo mi pullo, enen on hawrata soggida kuuje. Luttuɓe ɗo kamɓe ɓe na. To ha a tawi himɓe ɗo ta'a yeɓre wi'a ɓe ɗo na ɓe ni, ɓe ɗo na ɓe ni, ɓe ɗo bo ɓe ni ɗo fuu, a tawan ɗo man bo ɗum waddan hande deydey njibru ko waddata wato soynde hawrugo ko'e hakkunde maɓɓe. To yiɗiɗa deydey ko nandi be banni ɗo, ɗum kuuje diweteɗe ha wato babal en gonata fuu, en mbitta ɗum, en piɗɗa ɗum, banno mbino en nani haala burɗi, en mbuwa ɗum, en itta ngam en keɓa en laɓɓina ɓerɗe meɗen banno wi'ano, en anda bo en ngiɗani hoore meɗen banno ngiɗanirɗen hoore meɗen, non en ngiɗani wato mo gonduɗen bo, ngam ɓe mbi mo gonduɗa on woni mo maɗa, ko da lattake na ɗum ƴiƴam ma bo. Naam, yowa, a yettama Modibbo ko ɗuuɗi. En nani Modibbo no biiɗo en, wato mo gonduɗa woni sakike maɗa arano, giɗo ma arano, kadi ko o pullo, ko o julɗo, ko o iri moye, ta laara ngam lenyol, ta waɗa sefodu ko ɗume. En andi bo to en so'ake diga dow en tawan ya Joomiraawo ko tagi, ko fuɗɗi duniya, goɗɗo gooto o tagi be debbo gooto, kamɓe aawi juriya man fu. Asee to en so'itake en ƴeeŋi, en ƴeeŋi leggal man, en taway ma wala sendugo lenyol kaja be kaja, en fu en go'o. Kadi amma nde yaakeeji e sanjo, himɓe e ngansa nokkuuje feere feere, kuuje ɗuɗɗe nasti. Amma kadi ngam may ngewta men ɗo ta waɗa wato himɓe kubina fina tawa mu'en. Haani kala saare fuu, ngam ardungal haa saare fuɗɗoto, haa saare ɗum fuɗɗata ardungal no annduɗen. Baaba saare woni ardiiɗo saare. To kawtal hoore wala haa saare may hakkunde baaba saare, daada saare be ɓikkon, a tawan saare man nde jooɗataako jam. Non fattude bo e mari jawro, e non kadi e ɗum tokki haa yaha wato hoorejo lesdi. To ko nandi ban non may sey doole ɗum hawta hoore, ta bo kadi ɗum wi'a to ɗum hawti hoore himɓe fuu, en mbi himɓe fuu kawta kuuda, ɗum hubina wato lenyol kaja, ɗum hubina lenyol kaja. Ɓeye fuu sigo je mu'en, amma ta ngaɗa sefodu dow tana en. Mi numi kanjum en kabdata waɗugo haa ɗo nini. Kadi hidde ko en sogga fahin gewti ɗin ɗon, ikka en njaha en ndaara ngal ɗon ɓangal ngal ɓe ngaɗuno wato haa fattude Nyubel Hausa. Ɗon ɓe ngaɗi ɓangal hawtaade be himɓe heewuɓe haa ton dow kawtal hoore. Ɓesden faamugo be nan lefol ngol ɗon ngol Yusufa Lule, paamen ma. Nyande asawe 8 lewru 11ɓru milajiya 2018 haa fattude Nyubel Hausa, ɗum seyo e welwelo ɓangle waɗi ton be ardungal e ballal Idrisu Garba, jagorɗo bariki ɗiɗaɓum fattude Nyubel Hausawa. Ɓaŋuɓe 47 keɓi waɗaneego ɗereeji teegal dow wallinde wala majjiiru seede ko seɗɗa. Haa ɗo ɓaŋuɓe kolli seyo, weltaare e al'aada alkindirgo halagaaje e harɗotirgo. Ko ɓesdeten faamugo diga jayndiyanko'en DBS TV sakkinɓe giiɗe maɓɓe ton. Paamen ma. Mi ɗon très content vraiment de ha leddi Cameroun. Allah barkiɗin Cameroun, Allah barkiɗin gouvernement Cameroun, Allah barkiɗin HCR. Vraiment, ko min wari ha leddi Douala, min ɗo mari de'ende, min ɗo mari jam, min ɗo wala jam, min ɗo nyama jam, malgré bone je min vurti nder ton ɗo. Alhamdulillahi, machallah. Allah war barka ha dow Cameroun. Allah ɓeddu de'ende. Idrisu Garba, jagorɗo bariki ɗum, holli seyo be wiigo mo ƴownitake ɓen ɓe keɓayno yalɗirgo ɗo haa taskaram ngarojam, wato lewru jowaɓru miladiya 2019, ɓe ngara hamɓe bo ɓe keɓa wato naftoraago moƴƴere nde kamɓe fu. Yelaago Allah juttina en balɗe keɓen yiigo nyalaade man. Naam, jamaare, on ngettaama be watango min hakkilo. Mi andi ƴewnooɓe e taskito ƴewnugo yeeso ɗon seɗɗa. Abdou Goma waɗanay en wato lamba kan ɗon ka ɓe ƴewnirta be patakeji fuu ka ɓe ngerɓirta. E non kadi, jawro Aboubacar Siddiki e kombi am ɗo jungo nano. Jawro, en nanɓe wato lefol ngol ɗon ngol ko larani ɓangle ɗen ɗon kawtaɗe ha bariki ko mbiyeten mairie ko ma état civil. Kadi a yi ɗum hawti himɓe, ɗum waɗi ɓangle nda ɗon, ɓen ɗon rewɓe wato na ɓe rewɓe Cameroun ma, wato RCA ɓe mburtoy ngam dalila fitinaji ɓe ngarti ɓe njooɗi Douala ha ɓe keɓi waɗugo ɓangle maɓɓe ha Douala. A nani gettoje ɗe ɓe ngokkata. Mi andi woodi ko on ɓesdanta en ha dow ɗon. Way, ko mi ɓesdata ha dow majjum, alhamdulillah, wato holli leddi men, leddi jonde jam, leddi men, leddi hayru. Nda himɓe ummi daga ha feere wari ha Cameroun, ɓe ɗo jooɗi jam, ɓe ɗo nana belɗum Cameroun. To nda won ummuɓe diga leddi yaasi ma ɓe wari, ɓe ɗo yetta leddi men, ɓe ɗo mana leddi men. To ngam majum enen ɓiɓɓe Cameroun, enen ma en tabbitina fakat ase leddi min ɗo, to woodi mo andano ma, o tabbitina fakat Cameroun men ɗo, wato ɗum leddi ndi jonde jam ɗo tabbiti ha maari, nden leddi bo ndi hayru. Ngam majum bo en ɓedday wo'ungo jonde men be enen Camerounais en may, be étranger Cameroun fuu. En acca yi'ugo goɗɗo ngam o étranger, en hoosira na o ɓii Adama. Kanko fuu woodi ha o iwi. Ha en ngoni ha ɗo may, ha Cameroun ɗo, ɗon Camerounais fuu ɗo ha feere bo. To ta wi, a'a, kanko na o Camerounais, a enɗata mo. O inta gikku ma be maako. To numo, to kanko bo o hooti ha maako, o wanni Camerounais banda ha ton banni. Ko kuma a'a, derɗiko maako Camerounais ba ma ɗo jooɗi ha leddi yaasi may, kanko bo to ɓe wanni mo banni may, est-ce que welete? To ngam majum en habda, en wo'ina jonde men be himɓe. Cameroun men leddi jonde jam, en ɓedda bo torugo Allah dow nde jonde jam may tabita ha leddi may. Ha deydey fitinaji woni ha Cameroun may fuu, Allah so'o fitinaji may. Amin. Inchallah. Amin. Iseko Modibbo, wato Jawro kadi on ngettama ko ɗuuɗi, Jawro be Modibbo fuu ɗum Modibbo ɗum Jawro fuu fotan. Kadi nda Jawro Hama Adama Goni bo mi tammi ɓesdanan en fahin dow haalawol ngol ɗon. En andi jahowo fergoto, wato to ha himɓe ngondi kam doole wato luuray, amma kadi dabareje bo doole himɓe anda to luuri sey nara fahin sinda non ɗum yahata. Ngam may to a ummaki ɓe mbi'a a yahata, to a yahay bo a yottatako. Non ka woniri. Kadi Modibbo koma Jawro Hama Adama Goni, bisimilla, min mi woodi ko mi ɓesdanta en ha ɗon. Wala ko mi ɓeddata pat dow ko Jawro wi. Bana Jawro wi haala hoɓɓe ha Cameroun. Cameroun ko jooɗi, Cameroun kam wi diga jamanu ɓoyma, ɓe wi a vurta saare ma, a verna koɗo. Ngam ko jotta leddi ko taari men ɗo pat wala bana Cameroun, leddi barkanteeri. Ngam ha Cameroun a waɗata ko a yiɗi. Jam ɗo tabiti ha Cameroun. Ha Cameroun bo, ɓiɓɓe Cameroun wiyay ɗo wayne be wayne bana Modibbo Yaali wi. A waɗan ko a yiɗi ha Cameroun. Sey Cameroun yotti. Kala ko on andi pat, an a jawmo saare, bana naane on wino saare ma, a aynan nde. A ayna saare ma, a ayna keddu ma, a ayna quartier ma, a ayna wuro ma, a ayna leddi ma. Banni on wi. Banni may on woni diga naane ɓe holli men. Ko mo Jawmiraawo ardino diga arande. Laamu Ahijo ɗo tabiti ha jotta. Ahijo wino men ɓingel leddi o reseva koɗo. Teste may ɗo huwa ha jotta bo. Ngam bana Jawro wi ɗo, ɗum ɓeddini Jawro, ngam bana RCA eggi warti ha ɗo. Nigeria warti ha ɗo. Na ɓe fondi pat. Jam ha Cameroun. Jam ɗo tabiti bo. Alhamdulillahi. Ngam Walaa ko mi foti mi ɓedda dow haala je Jawro wi may ɗo. Jam ɗo tabiti, Moodibbo yaali lorni haala may pat haa dow may. Naam, e haala narral bo, en tefa solution noy en waɗata itta wayne wi kaja, wi kaja ɗo. Naam. Naam, Jawro, haa ɗon en yiɗi ɓesdugo Yusufa, en mbiya fahinta lesdi Cameroun ɗo teddini hannde marugo ɗereeji, ngam maajum hannde kala saɗoraaɓe marugo ɗereeji fuu, ɗum ɗo heɓa no ɗum wallitira ɓe haa ɓe ngaɗa ɗereeji. Kadi ɗo man bo ɗum ɗo fintina hannde marugo ɗereeji tatorji, ɗereeji ɗerewol danyarde, ngol himɓe ɗo waɗa mbara ɓanndu haa muuɗum. Nonnon ɗerewol teegal ngol en ngi bana jotta ɗo, ɓaawo ɗon bo ɗerewol to goɗɗo maayi, ngam ɓaawo ɗon haa teeriɗɗindiriiɓe to goɗɗo maayi, ɗum ɗo wadda waato hannde haa fina tawa be kesam kesamaaguuji ɗi en ngontiri haa nder duniyaaru, ɗum ɗo waddana waato mayraaɓe saɗirmaaji, bana en wi'ata suddiiɓe saɗirmaaji haa heɓtugo maral goriiɓe. Ko nanndi be maajum, to ɗum ɗo maajum on waɗi kadi ɗum ɗo yeeɗitina iri da ko nanndi be banni haa ko laarani yaakeeji ɗereeji teeriɗɗindiraaɓe. Naam, mi numi Moodibbo woodi ko siftori en ɗuuɗɗum masin. En anndi ngomnati Cameroun fuu haa nokkuuje feere feere, haa baarikiiji, na haa ɗum ɗo tan. E ɓe kaɓda waato deydey no waɗete fuu haala ɗin ɗon ɗereeji danyarde, ɗereeji bana mo wi en, ɗereeji dandite fuu e ɗon, ɗereeji ɓanngal e ɗon ko teegal, e ɗereeji mayti. Waato himɓe e ngeeɓi ɗum masin, amma ɗum huunde on waato tilimnde. Himɓe haani ngatana ɗum hakkiilo, ngomnati bo e wallito masin dow maajum. Ngam may mi yinno mi hokkita fahin bolle may haa Moodibbo Abdourahmane Iyali, ngam dalila kawtal hoore en giiɓe debbo waato mo meeɗen yehi heɓoy moƴƴere tilimnde be deydey ko raarani taarihiiji fina tawa meeɗen. Ngam may Moodibbo Abdourahmane Iyali foti ɓesdana en dow ɗo, mi numi um seyo haa meeɗen. Non en mbiya waato Yusuf, giɗɗe meeɗen be noppi meeɗen fuu ɗo maɓɓiti kubaruuji ko ɗo sala dow duniya ɓalɗe ɗo. En anndi deydey ko ɗo sala haa ko laarani Ethiopian Airline, ɗum waddi hannde deydey yaakeeji piirooje ɗuuɗɗe, tawi derɗiraawo meeɗen bo ummoto ɗo dilla lesdi France daga nyande alarba, waato Jayli Amal, Hajja Jayli Amal, o yehi o yotti France, waato ɓe ngaɗi haa totton maajum Salon des Livres. Haa Salon des Livres maajum kanko Jayli Amal o heɓi, waato o hokkaama teddungal, waato ngal littérature, waato panafricaine. Kadi ɗo man ɗum kanko on lattake debbo arano haa deydey dokkol man. Ɓaawo ɗon kadi ɓe kokki gooto haa ko laarani worɓe bo nder winndooɓe defte. Kadi ɗon man on man Côte d'Ivoire o woni. Amma Jayli Madu Amal, defte maako ɗe o winndi be waato fina tawa men haa ɗo, deftere maako nde Muñal, kayre on waato o nyaamiri waato teddungal man. Ɓaawo ɗon fahin haa ɗon man ɗum timmay, balɗe ɗo ɓe ɗon dokkita waato hannde ko laarani teddule haa waato waɗugo kubaruuji haa teleeji. Ɓe ngokki waato gooto mo meeɗen wi'eteeɗo Zeynabu, waato haa Canal 2, kanko bo o heɓi waato hannde teddungal haa waato darugo nonnon hokka kubaruuji laaɓɗi. Ɗo maajum ɗum ɓinngel meeɗen, en mbiya ɗum teddungal, ɗum rewɓe bo, ɗum lewru maɓɓe bo. Kadi ɗo iri ko nanndi be banni, ɗum kuuje kimmiɗiniiɗe ɗe haani en ijja, en irjira, en tiɗɗitinira waato ɓiɓɓe meeɗen warooɓe ɓaawo bo be ko nanndi be banni, Jawro en. Naam, banni bano Moodibbo wi on, Mayramu mo meeɗen haa Canal 2 hanyum fuu heɓi moƴƴere tilimnde. Mayramu ɗum derɗam, ko ma denɗi ko am min mbirata haa sabga. Ɗum denɗi ko am ɓii sakiike daada am, mo jeere baaba am fuu. To kadi hanko fuu o heɓi moƴƴere tilimnde, en ngaɗana mo seyo, en seyano Fulɓe to ngoni fuu, ngam kadi en ngi'i e jahaale meeɗen e njaha yeeso yeeso bano haani, ngam kuuje ɗuuɗɗe en tawi sanjake. Non bo en accata yettugo jaagorɗo meeɗen Alhaji Baba Amadou Ɗan Pullo, gaɗanɗo en laawol ngol ndu jaayndiyankeeru ndu paamotirten, pamtinen jamaaje meeɗen fuu deydey no woni. Hiddeko en sogga golle ɗen ɗon fahin, en njahay en ndaara waato Jala Jalna. Haa ko raarani Jala Jalna ɗum ɗon, ɗum Sa'idu Abacha on waɗani en ba gimol, ba taalol, ba aataale, en paamay mi numi to ɗum wari. To kadi njehen ndaaren ɗum, so'oyoɗen be hakkiilooji fahin kesi de'utuɗi. Bisimilla. Oɗo mari solliɗi barka. Ɓe mbi ma to a anndaa haa njahata, anndu haa iwɗa. Si tu ne sais pas où tu vas, sache quand même d'où tu viens. To a anndi a anndaa, a anndan. To a anndaa a anndaa, a anndataa. E to a anndi bo, anndin. Si tu sais que tu ne sais pas, tu sauras. Mais si tu ne sais pas que tu ne sais pas, tu ne sauras jamais. Et quand tu sais, fais-le savoir. Taa tura mbi'a way haa njurnoɗa rumodu goɗɗo. Oya bo turoto haa ɓaawo ma yurno rumodu ma. Ne te baisse jamais pour regarder dans le derrière de quelqu'un. Sinon, quelqu'un d'autre se baissera aussi derrière toi pour regarder dans le tien. To a wolwani goɗɗo o sali nanango ma, sirwa nanan mo nde go'o, to a nanani mo a faama ko waɗi kanko o salino nanango ma. Si tu parles à quelqu'un et qu'il ne t'écoute pas, tais-toi. Écoute-le. Peut-être en l'écoutant, tu sauras pourquoi lui, il ne t'écoutait pas. Goɗɗo to wi ma moɗan yellere, yi' mo be gite forondu maako o nyayri. Si quelqu'un te dit qu'il est capable d'avaler une noix de coco en entier, laisse-le faire, c'est qu'il fait entièrement confiance à son anus. Ɓiɓɓe Adama en potan kal. Ɓe ndanwa, ɓe mboja, ɓe ɓalwa. Ko moyjo fuu woodi har muɗum accata peetel. Tous les êtres humains sont pareils. Blanc, noir, rouge, jaune, riche, pauvre, croyant, athée. Il existe quelque part en chacun d'entre nous un petit coin qui sent mauvais. Walaa ko tappotirgo nafata. Narral ɓuran. Il ne sert à rien de se battre. Il vaut mieux convaincre que vaincre, parce que ce qui est convaincu est d'office vaincu, alors que ce qui est vaincu n'est pas convaincu. Oɗo mari solliɗi barka. Naam, jamaare, en ngiiɓe ɗum ɗon jala jalna, en jaluɓe haa joode am njooridi nder daande, sey nde mi heɓi wato nda kofiwol sha'i nda wara mi hurɓo seɗɗa. Naam, Yusuf Alule. Sha'i jareteeki ko nde fuu. En mbiya en giiɓe njamu e sembe. To Modibo e Sa'idu Abacha. Naam. Sa'idu Abacha ɗum gooto on anndaɗo ɗum himɓe kayefi en haa nder himɓe haa nder Cameroun ɗo. Naam. O ɗon be ɓinngel feere, ɓinngel Nyakofa, ɓinngel Yoko. Naam. Kayum jotta ɗo a États-Unis haa Amérique, ɗo janngina. Kanko on fuɗɗi waɗugo popoli haa Cameroun haɗɗo. Naam. Haa école franco-arabe haɗɗo o jannganno. Naam. To be Sa'idu Abacha ɓe dilli, Sa'idu Abacha kayum ɗon Marseille jotta. Naam. Deydey ko a anndi waɗata be kawtal ko'e ɗo. Naam. O hawra himɓe, o wi'a ɓe en fuu men en wootuɓe daga dayɗum en ngari en tawɓe bo himɓe haɗɗo. Ɓe en tawi be enen ngarɓe man en fuu men en wootuɓe. Naam. Ngam man ngiɗa haa deydey ko o watta pat, leƴƴi feere feere yalɗira ngam nana deydey ko o wi'ata, nden o balndoowo bo. Non bo en paamuɓe boliiɗe, wato o tumbindiray boliiɗe, e mo waawi hollugo, e mo wolwa français, mo wolwa fulfulde, bano mo yiɗiri, wato ɗum fuu ɗum kawtal hoore waɗata ɗum. Anndugo wolde tana, na ɗum wato huunde wonde. Kadi hiddeko ɗon en njaɓɓoto gooto mo meɗen gollidiraawo pawnoowo en, Salma Sharifa, Salma pawnoowo. Mi anndi woodi pawne fahin maako o taskani en hannde, ngam mo fawna en wato pawne mboɗirka e non pawne njamu yaakeeji feere kadi. Salma, a jaɓɓaama. Mi jaɓi, Lule. Naam. Mi saani onon fuu moɗon haa plateau wa nga hannde e janngo. Naam. Mi saani woɓɓeeji meɗen je wari kesum bo. Naam. Mi jaɓɓake ɓe. Naam. To, assalamu alaikum, deerɗiraaɓe heɗtiiɓe shiriya ka hannde e janngo. Hannde bo mi wi'a onon ɗon be Salma Sharifatu Yusuf haa ko laarani astuce mboɗirka. Deerɗiraaɓe, hannde bo mi heɓani en astuce wa kesa. Naam. En anndi ɗuuɗɓe ɗo yeebo haala lare banan. Sey ma en annda lare banan ko nafata ɗuɗɗum. Naam. Kanjum on hannde mi wari mi waddi lare banan be banan man ko ɗe nafata, mi holla deerɗiraaɓe amin. Naam. Ko banan nafata. Ko lare banan be banan man nafata. Naam, ɗon e ɗon wato Salma Sharifa waddani en ko ɓe mbi'ata yaakeeji mboɗirka, o inniri ɗum astuce. Hannde ɗum be lare kondom mo hollata en noy ɗum fawnorto be laral kondom, ko mbi'eten banana. To kadi, Salma Sharifa, mi anndi woodi ko taskiɗa ɗon. En ƴamay Abdou Goma kadi to woodi ko taskani en hanyum bo. Bisimilla, en ndaara. To, lare, na on ndaari kadi laral banan ko, on laral banan ko nafata. Yimɓe ɗuɗɓe ɗon jo'ini laral banan kam to ɓoltaama sakkina tan. Kay, laral banan kam to ɓoltaama sakkintaake. A fotti a hoosa laral banan may a ɓolta. To a ɓolti ɗo, a ta'a laral banan may, a ta'a banan may taw a ta'an koy pamaroy pamaroy. A heeƴa koy mbi'eten ko? A heeƴa koy ko a ta'a koy may fuu ɗum gootum. A hawta be laare man pat, a ta'a a hawtindira ɗe. To a hawtindiri ɗe banni kadi, sey a nama. To a nami, a hoosa sukar seɗɗa a waɗa nder may. To a waɗi kadi a jillindira ɗum. A jilla a hawta. To a hawti ɗum ɗo a timmini, sey a hoosa kadi. A hoosa laral banan man taw. A waɗa un tour de table. A waɗa laral banan man, a artira laral banan taw a wogga haa yeeso. Nay a hoosa a wogga laral banan man taw haa yeeso, sey to maati. Laral man a woggata ko laral? A artira laral banan taw, a wogga laral banan haa yeeso man. Naam. A wogga yeeso man pat, nden a hoosa je a namino a hawti go. Naam. Sukar, lare banan may be nyamri man ɗo. Naam. Sey a hoosa kadi a wogga haa yeeso man. Ɓe wiyata partout be français. Naam. A wogga sey to maati kadi. A huɓɓitina yeeso fuu. A huɓɓitina yeeso fuu. Sey a acca kadi ko bana minti seɗɗa. Naam. To a looti kadi a laara. Laaru kadi na yi kadi. Ɗo kam loota be pewɗam na ko be ngulɗam? A foti a loota ko be pewɗam ko be ngulɗam fuu walaa damuwa. Ok. To laaru huunde ɗum huunde simple, amma a yi no. Ɗume ɗum wallata tagu, ɗum wo'inay, wato ɗum ɗelkina yeeso na? Ɗum ɗiggina yeeso, ɗum ittanan kam bana je mi wi'ino on puufe nyande ɗo. An kam ɗum ɗiggitina yeeso, ɗum jalbinan bo yeeso fahin. Ɗum ittan ɓattaaje fuu to an kam ko a anndi a yeeso kam fuu, yeeso ma. Wato mo yiɗi wato heɓugo pawne fuu, Jawro Goni, en giiɓe haa fa'idaaji ɗiɗo ɗo, haa ko laarani pawne. Wato fina tawa meɗen accaaka, ɗum kuuje gondaaɗe. Wato hannde ɗo mi heɓi fa'ida ngoota tilim ka, hannde ɗo mi seyake masin ka mi fa'idoto soobaajo am on ɗon giɗidiraawo am, danyaaɗo banyo gonɗo ɗo bo Muhammadu Sani Luggel, e mi fa'ido fa'ida kan ɗon. Mi anndi o hawtanay min ka e mo sigi kawteeji may, min ngaɗira kadi e mo anndi deydey haa no min ngaɗata. To a yettaama ko ɗuuɗi Muhammadu Sani Luggel, Yusufa Lule hofnima. Mi ɗon be Jowro Abubakar Siddiki dow wato ngewta meɗen fahin ko raarani kawtal hoore. Noy hannde himɓe ngaɗata haa heɓa kawta hoore, kuusida, ngonda, heɓa keɓa de'ende ko jonde jam, jaynitaare e ɓoosaare yaakeeji? To kawtal hoore kadi, to himɓe yiɗi hawtugo hoore, sey ɓe ardina goonga haa kuugal maɓɓe. Ngam to ɓe ardini goonga, ɓe suftan ardiiɓe ɓe yotti ardugo. Nden bo laata bo ɓe mara munyal. Ngam ko ɗume haa duniya ɗo, ba janngirde ɓe wi'ma, to a yiɗi janngugo, sey a heɓa janngoowo, a heɓa jannginoowo, sey bo a heɓa wakkati bo. Naam. On faami? To ngam maajum, to on kawri may, to on ardini goongaaku, sey on ardina munyal bo. Naam. On hoosa wakkati. Ngam goongaaku ɗo waɗan on sufta ɓe haani ardugo, on ardina. Naam. On laarataako, a'a, ngam wayne lenyol wayne, a'a, ngam wayne, a'a, o na o kazaajo, on tefan haa goonga waɗan on keɓta mo haani ardugo, on ardina. Naam. To on ardini bo, on kokka mo wakkati kam on woni munyal go kenan. Naam. To ngam ma ɓaawo may, sey on itta hasadaaku be nganyandi be faasikaare. Naam. Ngam faasikaare. To, Jawro, haa en ndaro e faasikaare, en nooto goɗɗo gooto. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yowwa, ɗum moy diga toye? Jaɓɓaama. Naam. Weeyo may laaɓaay, min paamaay. Ibrahim daga Mogom, yewtu, min ɗon nane. Naam. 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 Weeyo may welaay, min paamaay. Réseau man sali, foti on ƴownito yeeso. On ngettaama ko ɗuuɗi, mi anndi Ibrahim diga Mogom, goɗɗo ƴownoowo en kala siriya fuu hanko artata ƴowna, walaa bo siriya saaloto o ƴownaay. Moodibbo, mi numi on ɗon kam o yottike deydey ko DBS TV waɗana mo moƴƴere wonde tilimnde. Yaake naane, yaake Africa numéro 1 tiggino, ɓe ɗo mari irida himɓe banni haa ko toye fuu, bana Jawro Goni ka anndan be Jawro en, ƴownotooɓe Hande ko waɗa irida shiryaji banni, to ɗum goɗɗo on tiɗɗo, ko nde fu o accan o laara, wato wakkati en watta shiryaji men, o suɓay bo, o ewna. To hiddeko en timmina, en so'ito ha Jowro Abubakar Siddiki timmina ngewta mum, en nooto goɗɗo gooto ha ɗo. Salamu aleykum. Yowwa, ɓe, ɗum taƴi. To ɗum salake, jawro en men wolwa, jawro en. Njaha. To en ngiɗi ni, wato kawral men nafa kam, bana en puɗɗino, sey goonga, sey goonga wona. En kuuda be goonga, en ardina goonga ko en kuwata fuu. To ɓaawo maajum en mbi sey munyal. Munyal bo ngam Allah fuu wi o ɗon wondi be munyɗo, inna Allaha ma'as sabirin. Ko on kuwata fuu, dole sey on kawra ɗum be munyal. On faami? Nde ɓaawo maajum bo, faasikaare, naafikaaku. Sey yimɓe ndaaya ɗum. Ɓurna fuu kanjum on haɗi yimɓe kawrugo. Faasikiijo, naafikiijo gooto, faasikiijo gooto, wara ko on kaɓi, on nyiɓi duuɓi be duuɓi, wakkatiyel gootel, goɗɗo gooto wara sankita ɗum pat maajum. On faami? To sey en kakkila kuuje may. To en kakkili kuuje may, en huwi be goonga, en ngaɗi munyal, en acci faasikaare, en acci naafikaaku, mi tammi to Allah munyi, deydey ko en haɓdi, ko en hawri haa en ngaɗa ka fuu, en ngi'an bote maajum, en ngi'an nafu maajum bo. Inchallah. Allah waɗ ɗum, jawro. Naam, on gettaama ko ɗuuɗi, jawro Abubakar Siddiki, kombi maako fahin en ɗon tokkitini, en ɗawata goɗɗo ngewta. En mari jawro Hama Adama Goni diga fattude Bois de Singe. Min ngi'i ɓe haa ɗo, koma en ngi'i ɓe deydey no on lamminiri jawro mooɗon haa ton be seyo e welwelo. E non bo en ngelo ba non may tabita haa ton e haa nokkuuje kala to en tawa fuu, ko to himɓe meeɗen tawa fuu. Kadi ɗume on ɓesdanta en deydey dow siriya ka ngaɗeten jooni, wato haala nafuda e non saɗirma ko ma ko waddata soynde kawtal hoore, e non wato batte ko soynde kawtal hoore may waddanta jamaaje. No en kisirta ɗum? Bana on vi may, jotta ko a Bois de Singe may ɗo, min ɗo hawra hoore, min vi himɓe ko woni a Bois de Singe may pat min hawra, min narra, min waɗa association, haa min vallotira, haa min hefta moy woni moy, wala pat hawra. Naam, hiddeko nden en jokka bolle jowro Hama Adama, en nooto goɗɗo gooto. Assalamu aleykum. Amin, aleykum salam. Ɗum moy diga toy? Na? Min paamaay. Diga Jumbe. Diga Jumbe, no innde? Saidu Kolejo. Saidu Kolejo, Saidu Kolejo, on jaɓɓaama haa siriya ka. Mi nani Modibbo yokki waaju bane, yecci boɗɗum. Naam, ɗume on mbiyata jamaaje ko laarani kawtal hoore? Mi nani Modibbo ɗo waddani yokkata haala kawtal hoore. Naam. Mi nani, mi omni Alhaji Baba. Naam. Mi omni Gadu Alhaji mai, feere ko Yaya. Naam. Mi yetti. To on gettaama ko ɗuuɗi, onon fuu e min kofna on diga ɗo, e non jaayndiyankeeru DBS TV yetti on ko ɗuuɗi. En sogga golle meeɗen, en ɗonno be wato jowro Hama Adama. To jotta on innde min ɗon Bois de Singe haa Douala ɗo, dernier quartier ɗum Bois de Singe. Naam. E law min ɗo haɓda min hawra himɓe pat, min narra haa min hefta moy woni moy. Min viyay lenyol kaja. Ngam pat ko moy to woodi ko tawi gooto tawi himɓe pat. Ngam heɓa to min hawri, min dawridi, heɓa min yotta sous-préfet, sous-préfet vallita min, min heɓa ko moy annda haa woni. Ngam narral on waɗata ko ɗumejum. Naam. E law haa nonnon may bo, Cameroun fuu en général ɗo mari haaje narral. Naam. Cameroun jotta ko leddi may ndi pat maaɗa ndi foti ɗo, naam, haa on tawi problème ɗo waɗa ɗo pat narral wola. Naam. To narral wola bo, joonde jam wonata haa maɓɓe. Naam. To e jam on tabitata. Naam. To jam ɗo wola, ko taari men ɗo, en ɗo yi'a ko bana Extrême Nord ɗo, nde ɓe jam wala haa maɓɓe ɗo, ɓe heɓino saɗirmaaji, himɓe feere maayi, himɓe feere sankiti, nyamdu ɗo fuu saɗini ɓe. Naam. Amma sey jam wona haa leddi. Jam wona may ɗo, na to on anndi kalluɗo ɗon nder mooɗon. Hiddeko en jokka ɗon, en nooto fahin goɗɗo gooto. Assalamu aleykum. To weeyo may taƴi, bisimilla. Kalluɗo. On anndi kalluɗo to ɗon haa mooɗon, sey on vangina mo. Naam. Ngam wala no on suuɗata kalluɗo. Ngam jotta yaake renseignement, woodi ɓe Jawmiraawo ardini, kamɓe on, kamɓe bo haala man laarani ɓe. Keɓa en nooto fahin goɗɗo gooto, en so'oyo. Salamu aleykum. Ɗum taƴi fahin, bisimilla. On faami? Ngam jotta bo nde on ƴewni min, en hawri haa ɗo, en tefa ko yaarata men yeeso. Naam. Ngam to en dari haa ko saali kam saali. Naam. en haɓa en avansa, jotta démocratie wari ɗo, ngam ko moy ta hefta haala ko huwata, ko warata jango. Keenya kam na saali, hande bo Allahu alamu. En ɗon, jango onon mari haaje. Non non. Naam, assalamu alaikum, en nooto goɗɗo gooto. Fahima ɗum taƴi, hande kam weeyo may welaay, bisimilla. To, ndaa Modibbo yaari. Mi numi Modibbo honduko mum e majja, o yiɗi o jafta haala may. En ɗon mbiya deydey hande kawtal hoore, en ɗon mbiya hande deydey ko waddata jibruji, en mbi bo hande gomnati lesdi meɗen o riiwi ko waddata jibruji ha nder lesdi ɗo fuu. E nonnon bo en andi seɓatto woyla lesdi Cameroon heɓi heɓti hoore muɗum, haa ma wato woɓɓe jangoɓe daga Jakiri, ko watta 150 gelle eggi Jakiri man hooti wato Marwa ngam jangugo ko larani wato dofta na'i. En mbiyata enen haɗo, ɓe ɗo tokkitini jangirle maɓɓe. E nonnon bo kadi ɗum waɗi hande ummatore ha ko larani wato ɗen ɗon wato jihaji ɗiɗi, diwanuji ɗiɗi, Boya be Bamenda, ngam ɗum heɓa ɗum heɓta hoore. Himɓe pat somi. Ɓe tawi ɗo deydey ko ɗo waɗe ɗo, ɗum halluɓe wato hallani hoore mum'en on. To ngam majum kamɓe man be hoore maɓɓe jotta ɓe ɗo reeni dabareji ngam ha himɓe heɓa keɓtita hoore muɗum. Kadi ɗum fu majum ɗum ɗon nder dabareji gomnati, ngam man asawere salinde ɗo waɗi, mawɗo waɗi wato wallinde ha totton ha ko larani tampuɓe, e nonnon ɓawo wallinde man bo ɓe tammi soggugo wato himɓe ɓen ɗon yahoɓe hawta wato ko'e himɓe, deydey ɓe bolwana ɓe ha ko larani diina be tana diina fu ha wigo maɓɓe. Ko en tokkita fahin ɗon en nooto goɗɗo gooto. Salamu aleykum. Wa aminu aleykum. On jaɓɓaama, ummoy diga toye? Diga Kribi ɗum. Naam, no innde? Jawro Kribi. Jawro Kirbi, on jaɓɓaama Ba Jawro. Hannde kam ndaa, wato salndu en moɗon haa ɗo, Jawro Abubakar Siddiki, Jawro Hama Adama. Ndaa en mari tedduɓe corok. Tedduɓe jaɓɓaama, bisimilla. Yawa, woodi mi na. Naam. Mi laari mi yahi ndiyam en kanjum on. Naam, on ngettaama ko ɗuuɗi. Noye ardungal haa Kirbi? Noye Fulɓe haa Kirbi, ko ma lenyol ko on ardani haa Kirbi, noye yaakeeji moɗon? Naam, emin keɗi. Weeyo may welaay. Naam. Alhamdulillah, haɗo kam min torri, min wala o, wala o. Naam. Ko ɗume wala. Naam. To on ngettaama ko ɗuuɗi, mi garoowo Kirbi yaake fuu, mi numi to mi meeti mi wari Kirbi, sey mi tefa Jawro Kirbi. Ngam mi, yewwa, on ngettaama ko ɗuuɗi, mi yi'a hunduko. Naam, en ngetti Jawro Kirbi. En ngetti Jawro Kirbi. E ɗon ngela nde ɓe ɗon kawri ko'e hatton en giiɓe, bana o wi man, hawtaade be Jawro en wonɓe ton majum, wato tawaaɓe ton, ɓe ɗon kawri ko'e. Min ngetti mon, min mbi'a on, tokkitine banni Jawro. Jawmiraawo hokku ngurdam e juutal balɗe e njamu. Naam, no ngettaama ko ɗuuɗi fahin, en ɗaɓata bolle, en ngokkitay Sharifa bolle seɗɗa, o yewtana en kanko fuu ko o anndi ko laarani kawtal hoore. En nan ɓe o waddani en wato yaakeeji deydey no ɗum naftorto lare kondom ko banana ɗum waɗa mboɗirka. Mi numi o waddana en hanko fuu fahin ko laarani kawtal hoore, hidde ko en sogga fahin kubaruuji, ko ma siriya kan ɗum. Lule kawtal hoore ɗum huunde wonde, ɗum huunde bo tilimde. Kawtal hoore ka ko haa toy yimɓe kawta hoore. Ɗon kawtal hoore ɗo yimɓe ta, to on ɗo kawti hoore ɗo ta fasikaare wona, ta bo an kam kujeji way wi'i, mi wi'i tufi jom nyooti ɗo. Naam, to hiddeko nden en anndi wakkati reenata en, wakkati e dilla, to ka nastata ka heewata, to ka wurtoto ma ka timmata. Amma kadi wakkati men ɓaddike timmugo, en njaha en ndaara gimol kawtal hoore, gimol ngol ɗon ngol Sanda Boro. Hiddeko en so'oyo en ngaɗa wato kalimaaji meɗen lagareeji. Bisimilla. Oɗo mari solliɗi barka. Assalamu alaikum, nda silminango am haa dow himɓe Afirka. Jaɓɓaama Sanda Boro, général gimoowo Fulɓe, wolwu duniya faami. Jama'aaje lesɗe duniya, en kawta hoore meɗen, en jogo lesdi Afirka. Jama'aaje duniya faami, en hawta hoore meɗen. lesɗe duniya, en fuu no en go'o, en kawtu hoore meeɗen. Diga worɓe haa e rewɓe, en jooɗa joonde jam. To en kawti hoore meeɗen, en kisay fitina duniya haa nder lesdi Afrika. Jama'aaje duniya faame, en hawta hoore meeɗen, en jogo lesdi Afrika. Jama'aaje duniya faame, to en ndaari duniya hannde, ndu ɗo sanja yeeso yeeso. Wansooɓe lesɗe duniya, ayne ɗereeji mooɗon. Jamanu duniya sanji. Yimɓe feere ngoodi anndal, woɓɓe feere ngalaa anndal. Yimɓe feere ngoodi jawdi, yimɓe feere ngalaa jawdi. Allah winndi senndani en moye fuu e geɗal muuɗum. Jama'aaje duniya faame, en hawta hoore meeɗen, en jogo lesdi Afrika. Mawɓe lesdi Afrika, Allah ɓesdana on dara. On jogo lesdi Afrika. Huwooɓe kuuɗe ngomna be ardaniiɓe en, Allah ɓesdana on dara. On jogo lesdi Afrika. Laamiiɓe lesɗe duniya, Allah ɓesdana on dara. On jogo lesdi Afrika. Moodiɓɓe marɓe anndal, Allah ɓesdana on anndal. Jama'aaje duniya faame, en hawta hoore meeɗen, en jogo lesdi Afrika. Jama'aaje lesɗe duniya, en kawtu be munyal, en kawta hoore men. Diga yimɓe marɓe jawdi, be ɓe ngalaa jawdi. En kawta hoore meeɗen. Diga yimɓe wonɓe ladde, be wonɓe nder wuro. En kawta hoore meeɗen. Diga worɓe haa e rewɓe, en kawtu hoore men, en fuu no en go'o. Jama'aaje duniya faame, en hawta hoore meeɗen, en jogo lesdi Afrika. Je mi wansi laari duniya, mi yi'i duniya huunde meere, meereejo waawataa. Jama'aaje duniya faame, en hawta hoore meeɗen, en jogo lesdi Afrika. Na'am, jamaaje, en giiɓe, en nanɓe gimol ngol ɗon, ngol Sanda Boro, ngol Kawtal Hoore. Kadi ɗum gimol belngol, waato kimmiɗiningol, paamiɗiningol deydey ko goɗɗo foti famta ba waanju ko raarani kawtal hoore. E gollidiraawo gooto naalankeejo bana Sanda Boro, a yettaama ko ɗuuɗi be gimol ngol ɗon. E non en ngaɗay bolle lagareeje hidde ko en timmina siriya ka luttani en, waato wakkati seɗɗa non. En njaha haa, waato en puɗɗira Jowro Abubakar Siddiki, bolle lagareeje. To on ngi'i wakkati hiɓɓi, ko en bolwata may waato ɗum juuti masin ta. Ko en ɓeddata ni waato en ɓedda narral, en ɓedda bo hawrugo hoore. Na'am, en keɓa en nooto ko goɗɗo gooto, weeyo may welaayno hannde. Salaamu aleykum. Wa amin aleykum salam. On jaɓɓaama. Min jaɓi. Moy diga toy? Mansura daga Kayele. Na'am, Mansura diga Kayele. On jaɓɓaama ko ɗuuɗi. Noy habaru Kayele? Alhamdulillah, yettugo Allah. Siriya mon ɗo ɗon weli, ɗo fotti. Na'am. Mi hofni Sarifa be pawne je fawnata min, minin rewɓe. Na'am. Ngam ɗum ɓeddugo darja debbo. Na'am, Sharifa, a yettaama. To, mi yetti ma. To, useko, mi hofni on. Yowa, on ngettaama ko ɗuuɗi, on kofna yimɓe Kayele fuu. Yo, woodi, useko, machallah. Madalla. Na'am. Ko mi ɓesdata, ko mi wi'no naane, waato en ɓedda narral. Nder narral amin ɗo bo, jotta kam mi ɗo wolwina ardiiɓe, diga lamɓe, diga jawro'en, diga lawan'en, diga arɗo'en. Na'am. Useni nder kawral maɓɓe ɗo, ɓe laara yaake liman'en juulurɗe, ɓe laara yaake mallum'en jannginooɓe ɓikkon. Na'am. Ngam kanjum ɗo waato huunde on nde jurumɗum masin ta himɓe on, waato haa to a yi ko ɓe kuwata. Nden enen bo to a laari deydey wallinde je en wallita ɓe ɗo, to ko moye fuu jooɗi hiimi, tawa huunde may woodi ko yimɓe laarata ton. Na'am. Kala kawral je ngatta ka fuu, don nde weeti fuu useni en hakkila joonde liman'en juulurɗe, moodiɓɓe men, be jannginooɓe ɓikkon men arabiya be haa pattule ɗo. Na'am. En koosa haala may waato très sérieux. Na'am. Ngam maajum mi timminan bo, to on ngerdini yam, mi yiɗi mi wanna Sanda Umaru, ancien ministre, ta'aziyya. Na'am. Debbo maako maynaama haa Ngawndere. Na'am. Allah ceniiɗo yaafu mo, Allah jaɓ koɗaaku maako, enen bo Allah maynu men dow imaanu. Amin. Ngam maajum nden woodi bo mo min ngondi doyen amin haa Dibombari, bi'eteeɗo Abbasi Mana. Kanko bo derɗiraawo maako, Hamma maako, maayi haa Marwa. Jotta ko min wolwata ɗo ni o ɗon Marwa may. To Allah ceniiɗo yaafu ɓe fuu maɓɓe. Mi yetti bo Alhaji Baba Ɗan Pullo, directeur et fondateur, PDG groupe Albarkaci maako en ɗo jooɗi yewta ɗo. Mi timminan be yettugo Alhaji Bahiru Fadel be association wa, ɗume ne? Communauté du Grand Nord. Voilà, communauté du Grand Nord o créé association, wato nga wari nga sukki wurdere mapindire je min ɗon no tefa moy sukkata wurdere may. Ngam min ngetti mo, min tori mo bo useni o ɓedda darugo dow kuugal may. Minin kam min ɗo ɓaawo maako, min suttinan mo. To Allah munyi, minin kam min vallitan mo haa deydey sembe amin wondi fuu. Ko caka jemma to o ƴewni min, min umman ba goɗɗo gooto, min ngara min waala ɓaawo maako, min ngerɓa association nga yeeso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, on ngettaama ko ɗuuɗi Jawro Abubakar Siddiki, a siftori yam wato kadi wolwugo Allah yaafo mayɓe meeɗen. Hannde fajira njamndi 10 min fuu mi wato kaawu am baka daada am o sooyi yonki maako hannde fajiri. Kadi Allah yaafo mo, en tokkita wato be Jawro Amadama Goni, bisimilla. Mi yetti Allah barkiɗin ngam déjà bano on mbi wakkati en wari ragare. Ngam kuuje may pat, Modibbo Iyali, haa en tabitina kuuje may ɗo, sey mawɓe men ɗo ɓe itta mawnitaare, ɓe resa, ɓe wonda be talaka, ɓe nana bojji talaka, ɓe vallotira be talaka, on haa kuugal may yaha yeeso. Naam, on ngettaama ko ɗuuɗi Jawro. Mi yi wakkati may timmi e ɓe ɓillana en wato be hooloyel ngel ɗon ngel lagare. Kadi en njaha haa Sharifa e non Modibbo Abdourahmane Iyali. Sharifa ɗo. To, ko mi wiyata derɗiraaɓe am rewɓe, ɓe min jogito kuujeeji al'aada je min fini min tawi, min moƴƴitinira ɓalli amin be ko min fini min tawi. Donc, ko mi holli ɓe ɗo, ɓe ponda ɓe ngi'a asaweere waroore, ɓe ngi'a yam ko ɓe paami haa ton. Donc, asaweere waroore bo to Allah seni o muuyi, mi tefana min fahin ko ɓura, ko ɓuri man, ko ɓurana, ko ɓurata. Ko ɓurata. Naam, a yettaama. Ko ɓurata. Naam, Salma, a yettaama ko ɗuuɗi. Kala daaruɗo en fuu mi yetti, mi yetti meeram fuu, mi anndi o ɗo jooɗi laara en. Naam. Ko Ise ko jur mi yetti, sey yeeso. Yawa, a yettaama. Naam, Yusufa Lule, mi wi'a seɗɗa min, en kuuli mintiiji. En mbi'a yo en jotti haa ragare shirya ka ɗo ɗo. En getti jawro en men ɗiɗo warɓe ɗo, Jawro Siddiki be Jawro Goni. E nonnon an man Yusufa Lule be tinaare maaɗa hawtaade be mayreki a yalɗiri haɗɗo. En ngaɗi bo barka be yofanogo en Jawro Marufu haa lesdi Adamawa. Ko nandi be maajum e nonnon en ngaɗani Alhaji Baba Ɗan Pullo barka hannde be yaago waɗa ballal wato haa lesdi Ndawara. E nonnon Sharifa e ko nandi e maajum. Nonnon en ɗon be Théophile haɗɗo ni haa ko laarani darɗe, en ɗon be karallaagal wato en Nicolas Olomo hawtaade be Sandra e Marie. E nonnon haa karallaagal ngala to en ɗon be moyjo? Abdou Goma. Abdou Goma. Kawtano en lefi. Naam. Yowa, on ngettaama jamaare be watango min hakkilo. Wakkati timmi, ɗum Yusufa Lule kuusudu ɗon suta sut be mooɗon. Ko mi wi'ata, mi yetti wato hoɓɓe meɗen ɗo yalɗirɓe, mi yetti on onon huusidaaɓe, mi yetti wato jamaare gollidiraaɓe haa saare DBS TV, kamɓe fuu mi limtata o be o. Ko mi wi'ata ni, julɓe kabda kadi dow ɓesda dow ko mbiɗen, wato nyiɓugo janngille, e non e wato asbitiji je nyawndigu, heɓa kadi julɓe keɓa nyawtaago haa asbitiji mu'en, keɓa non janngugo haa janngilleji mu'en. Jamaare, on ngettaama ko ɗuuɗi. Siriya ka ɓe tammi hollitaago ka njamndi 8:30 nyande alat, e non salasa waroore en tammi waɗugo fahin siriya kesa. On ngettaama, sey salasa waroore to Allah juttini en, yaari en yonki. Salaamu aleykum. Dattijo baba ndotti'en. Allah yaran walde ma. Yaran ko sambiraɗam. Oɗo mari solliɗi barka.